Ostavi se moje ćeri i mog sina. Ostavi se moje ćeri i mog sina. Molim te. Još jedan put ga spomeni, pičljivi madam, ti pičljivi madam, razumiš me, tebi i oci Amsterdamu, onom zločincu iz Likovcu, pičljivi madam, balava, neben, nećeš na mom prezimenu dobivati jeftine poene, džubuš, smijem se. Jej! Mučki iza leđa, to znate raditi. To stalno radite, to vam dobro ide. U grupu se grupirat i mučki kad te ja ne vidim. A ja sam uvijek, evo, bradom i glavom, ma ti si jedan lažala. Ja tebe pamtim cijelo vrijeme kao lažala, kao jednog od vodećih falsifikatora svega. Ti si jedan pokopan monstrum i ma nabijem te na kulac. Budu dalo jedna, moj sin će raditi što ja hoću i što ja mislim da je u redu. Kreter. Makar bilo i kod...